Mi va picar en lu braç, au ralentit, coma au cinemà, shabadabada. La mi vòu tenir agrumicelada aquí. Vau nasear un mosquet que mi remembrerà tot, dau temps que sentirai lo sieu ventre caud e lo sieu piech tendre si pressar contra de ieu. Vau faire córrer li mieu mans sus d'aquela seda negra. Vau veire l'autra man d'aqueu paisatge coma lu bòrni, l'espaneant de la mieu pauma, dei mieu dets. Lo monde si va serrar en lo relarg dei nòstre braç, quora li sieu mans tocaràn la mieu còta, esguilheràn sus lo mieu lombo. Ah, aqueu mai de roman a la vai que t'abuti. Siáu desconsolada, ai pas tròp lo temps, devi anar passar un exame bèla ora per milhorar lo mieu estatut professionau. Non mi pòdi metre en retardi. Cau que li vagui. Ah, ben segur que una baieta a l'enrabiada, juste lo temps de sentir un pessec mi fregar li gautas. Es ja en la sieu berlina, tot e bèu just li pairi respòndre: Siáu aquí au collègi tot l'an. Es aisat de mi jónher. E bòna florida alora. En galèra. Es ja luenh quora me n'avisi que li ai manco demandat de mi remembrar lo sieu pichin nom, de mi dire dont està. Ren dau tot. Ma cu es, bèla Vierge, cu es? O per ben dire, cu èra?